Telenoticia televidente, bon nochi. We're here at IMEX in Las Vegas, Nevada, and Aruba has a strong presence. Why is that important? Let's get into it. Aruba su presencia na IMEX Americas 2025 ta algo hopi importante, paso e ta e caminda na unda cu nos socionan ta topa cu meeting planners nan, cu ta un mercado hopi lucrativo pa Aruba. E manera nos business di grupo incentives ta hopi importante, paso no solamente e ta pa isla, pero ta pa diferente negoshinan cu ta disfruta di beneficio di ora tin grupo na Aruba. Dus tur sorto di negoshi, hopi vendors cu ta envolvi den proyectonan y gruponan cu bo ta trece Aruba, cu tin un role effect hopi importante pa e destinacion y pa e economia. Ta importante pa nos participa aki nan, pakico? Pasobra nos ta trece companianan na unda cu nan ta premia nan ganadornan y esey ta hopi importante pa nos. Pakico? Paso nan ta hasi contracting nan den añanan cu ta bin pa 2026, 2027 y 2028 y pa importante pa hotel esey ta hopi importante, paso e ta nan pacing. Anto un compania ta bin cu un grupo nan, nan ta keda na hotel, nan ta paga tur cos pa nan y nan tin budget nan, e ta e tipo di clientela cu nos kier pa Aruba, cu tin budget y ta consciente, pasobra nos kier tin bishitantenan cu ta consciente di nos isla, cu ta cuida medio ambiente y tambe ta hasi trabou nan pa comunidad, como CSR program. Nos tin diferente nan cu ta inverti tambe den destino. Signing off right here at the IMEX 2025 conference in Las Vegas, Nevada, Amita Yantulu, pa Telenoticia.